Mwasera bwanji Malawi kwina kuli konse kumene muli ndikulandireni mu podcast ya Lab 20 This is the Hot Seat imeti makatu bweretsa alendo osiyanasiyana komanso kucheza nawo nkhani zosiyanasiyana. Leronso ndakubweretserani phungu wa nyumba ya malamulo wa dera limene limati Dedza Mlunduni, boma limene la Dedza, komanso ndi chief whip wa chipani cha Malawi Congress Party. Anakhalaponso nduna maboma angapo kuphatikiza boma la Malawi Congress Party imene yapitayi amati Tonse Alliance. Of course zidaza sokonekera nthawina nda ayankha muno kuti zidaza sokonekera Dedza tonse zidaza sokonekera pati koma iwowa ndi Honorable Moses Kunkuyu andametika na mtsikulale. Dzina langa ndi Anthony Midwa Manda. Choyambira Honorable simbeni moyo ayi feso tilipo ndithu kuli bwanji ku constituency kuli bwino kwati Kasumbu natsawati komanso madera onse akudedza Mlunduni kuli bwino kukhala bwino kokuti chauta akutisamalira koma mavuto ndosayamba zimene tikuyembekezerabe nzokuti kubomaku atithandiza kuti mwina tikamanena kuti zili bwino tizikhala kuti sitikungonena foti tili moyo koma tikunena chifukwa chakuti anthu akukondwera, alima agulitsa mitengo yabwino, apeza zipangizo za ulimi, akukondwera kutogula kanjinga mtimalata zimeta pempha ka mabridge, maskulu ndi misewu zokonzedwa ndi kuti mwina kuyankha kwathu nokudzakhala kolunjika kuti zili bwino pano kuti zili bwino feyo kuti chauta kuti sungani moyo azanonso just last year tikapa saso muna mankha chonchi inuyo muli mboma dziko linoli inu muli mboma anthuso timankha choncho muno ti tungokhalira choncho momwemo mmene mwayankhire napo chifukwaso zinthu akuti zidali worse mnthawi yanu. Worse bwana zoti zinali worse ndenanena zokuti mulimiyo ndiolakalaka kuti tsiku lina ndidzayankhe kuti tili bwino atalima ndiye kuti zipangizo zipeza pa mtengo wabwino koma akalima mulimi ukondwera pake kwambiri akamaliza kulima kukolola kuti apite kumsika akagulitse mtengo wabwino akagulitsa ndi amathawa kugula zipangizo zina zoti alimenso chaka china amathawa kugula malata amathawa kugula njinga ndiye ndikuti amati zake zebwino ndiye mwana zoti anzathuso ankayankha zimenezo chaka chapitacho ndiye mupite mubwerere kwa mulimi mcha mukangofunsa kuti chaka chatha kuti munkayankha kuti simuli bwino ndiye tatuzani chaka chatha ndi chaka chino chifukwa chaka chatha mmene munkati simuli bwinomo mudalima foja padakali pano mmene mudagulitsa kale. Chaka chatha mmene munkati sizili bwinomo munali kuti mwagulitsa matumbaji manga 5 kugula limodzi la fertilizer koma nkoti lero mukamati zili motani tayerekeza ndi chaka chatha ndi chaka chino koma nkoti nthawi imene anthu akudya chitedze ngakhale kuti anthu ngakhale kuti ankalima imene mufotokozera mutacho achikumbanga koma anthu ankadya chitedze mdziko munonabo kuti you were the Minister of Information mumaina kudziwa nkhani kuti mdziko muno zinthu zinadula kwambiri ngakhale pano pasi zina cheap koma zinthu zidadula kwambiri ndi kudula kwa zinthu kwambiri zidambira mu nthawi yanu. Anthony, pali chinthu chimodzi chimene generation ino ikumapanga chimene sili kuthandizana kuti chauta atatipatsa mpata osintha zinthu tidzazisinthe ndiye chinthu chimodzi chabodza. Munachonapo chitedze? Munachigwirapo chitedze? Ndikuchidziona. Chikamadya chitedze mmati chikudyedwa motani? Akati anthu amadya chitedze tanenani anachidya mota? Kuma inu mnali no because nthawi imene ona to tell you ndichakuti yes munthu ozindikira bwino amatha kusanduka osazindikire folo wakhulupirira zinthu zamene amakamba zabodza makuti dziko muno inuyo mmakhulupirira kuti ena akana apita kwina kwatenga dengu thumba 50 kg la chitedze ulendo makaya chitedze inuyo mmene zayendera zinthu kuti anthu amatha kuyendera mabodza kumanamiza anthu cooking propaganda makuti lero simunafike pona zokuti kani zichazankanapa kani mori simunafike pene inu mukhulupirira libodza imene kuti anthu angagula njala mdziko muno mukhulupirira kuti Honorable ndi libodza lichimanga ili adula kwambiri mdziko muno mukhulupirira libodza imene lili makambo tachitedze koma ikujuka kose kuchifoti ikuchokera kudula kwa zinthu anthu people yes kudula kwa zinthu ndikuyankhani mitengo ya zinthu ndikuyankhani koma ndikunena zokuti ngati Malawi tiyambe osamapatsa anthu zinthu chifukwa tinamiza ndiye kuti nkhani tiyambe imene yachitedze kuti mudapeza munthu atanena zoti ndakolola thumba lila apa lila chitedze ndifuna nzikaje chifukwa kuli njala koma zinamveka dziko lonse tonse nkuzikamba anthu akamadya nyika
timadzoza kuti akusauka ndi amakakumbanyika amakatenga zijani zokumbakumba zikhawo zina zotera ine kumachinjiri ndinazionapo mwana atakakumba chinthu kuyesa chinangwa koma kupita kumene kuja afumu anaduza koma tichimanga timagawa wiki yomwe tinapitanso the other week kagawanso chimanga koma anawo anatenga zinthu zawo zoona ngati chinangwa pokapanga masanje nkukadya zimene zija koma nkhani imene amvekera anthu panopo kwa afumu yakuti akudya zokumba zakuti koma ine ndinapitako kumaloko ndi nkhani yachitedzere inuyo olemba nkhani mudzi uti mmene munapita nkuwapeza thumba la chitedzere lapo chitedze mmene machitire koma za mitengo ya zinthu ndikuvomereni kuti mitengo ya zinthu all the time idzapezeka kuti sikufikirika ndi wina wake pamene mufuna kuti mitengo ifikirike muyang'anenso mbali ya production limene dziko limayendera mukadzangobwera kuti aya iweyo wavala izi zimene zinthu zitsitsa mtengo ndi anthu agule mwakuti because ufuna anthu ativotere mawa amene akapikula zimene ziyosakagulaso ndoti mawa supply kukhala kulibe mudzayang'ana njala imene tikupanga pano pano why we have come to dictate a price ya zinthu zimene sitinapange producer uja panopa akulira kuti bwanji mmene mmakakonza mitengo simunatiyankhule kapena simunatipangire njira yakuti mawa tikuthandizeniso kupanga produce atapange produce chimanga ndani pano tell me and what are we going to have next year njala tupanga koma nthawi yomwe chimanga chambirimbiri but it was very expensive onabo chimanga chambirimbiri icho ndetamvera ndakuwuzani za production ya chinthu chija and silifetereza nalo chipa fertilizer atu timagulabe 170,000 ineyo munthu amene amapanga produce zinthu amayang'ana mmene amapezera zinthu zopangira production ina amene ali mulimi ndikamba za mulimi ine kudedza mulundu na anthu akwathu amalima anthu akwathu amati akalima apeza matumba awo 20 amaunjika potero nkutengapo matumba angapo okuti akagulitsa agule fertilizer musiye potero ndi mbewu iwo chimamayang'ana ndi chimeneko ndinakolola matumba 20 natengapo matumba 10 ndakabwera fertilizer matumba awiri chaka chamawa nditani ndilima today munda wake ndi omwe uja wakololapo matumba 20 omwe aja kuti akabwere matumba awiri a fertilizer akwenera kupititsa matumba 24 iwo akolola matumba 20 what does that tell you it means kwa mlimi akuti zimene ndatulutsa munthu akamba sizitheka kuti ndibweretsenso fertilizer wina muwina kakuliro ka mlimi kameneko ndengati mukufuna kuti boma mutsitse mitengo chifukwa cha munthu wina amene amakhala kuti sapanga nawo zolima musayiwale kuti amene akupanga ulimi uja amapanga ngati business wa business aliyense amafuna kupanga gain as government ngati mufuna kuti chinthu ichi chikhale ndi mitengo yotsikira pangani subsidize chinthu chimene ngati mukondo subsidy muyikwanitsa kuyipanga koma ayi ngati simungapange zimenezo inu yolowani into farming iyo bweretsani ma commercial farms ma mega farms pangani empower alimi achoti apeze zinthu zija motsikira mtengo zikatero akapanga produce ndi lower cost zinthu zijaso zikabwera kunsika zakhalanso lower at a lower price. Talking about mega farm, I mean, my photo was the idea was brilliant. It remains brilliant. Chinavuta ndi chani? Chinavuta ndi chani nthawi yani kuti no chikanike chinthu fo chinthu chinakanika. No, chinakanika pati. Chinapanga produce yani chinthu chaona mdziko muno. Timangochiva tu mukama fotokoza ama mega farm kanda ng'ono kanda akulu. That is the problem imene makhala. Chinapanga chani onapo ta fotokoza ndindo amala wamvi. Chidapanga chani mega farm mdziko. Ndizo kupemphani kuti anthu ife tisawathandizira anthu amene amabwera ndi narrative yabodza kuti dzikwerabe narrative imene chayankumana misamala. Inuyo chaka choyamba atapatsidwa zipangizo asilikali kuti alime. Asilikali atusana pange produce kuminda ya ife nkumati asilikali apanga produce chimanga chuluka. They did, right? Sana kumala kumako anapanga produce zimene za asilikali yathu. Kodi chaka chinacho kwaonjezera amene achi sana kapanga produce chulukira. Ndema mega farms aja poyamba anthu aja nalokula ndi minda yawo ing'ono. Minda imene choti isanduke mega farm lumikizani minda yonse monga kwa akatunga maseya sunali munda umodzi minda imene ilumikizeni ikhale chimunda chachikulu then mukapanga access zipangizo zija ngati munda waukulu as a mega farm muyambe kulima pamenepo akalima pene pajapo anthu amene aja ndi zipangizo zimene apatsidwa zija takayana ndi chimanga chimene tinagulitsa timapanga kaya 20,000 chinalimbidwa ndani chinalimbidwa by those farmers anapanga produce lero mufuna mauza amalayo kuti mafertilizer amene sana pange produce kati komonabo kutenga ne mavuto anali mdziko muno chimene chaenda mdziko muno onabo if ngati chimanga chanjo kutoka kwambiri mdziko muno then you are coming here saying kuti nthawi imene chayo we produce chimanga chocho kwambiri as a country through mega farm but then munthu wina se atoganiza ndiri chimanga dziko chimene akuchipa kwambiri chifukwa government apanga produce chimanga chambiri mbiri mega farms are government zimene kufusa ndi mega farms are government the project worked kumalayo these were individuals amene akupanga produce chakujacho
chakudya apanga produce koma nthawi imeneyo nkhale mtengo membo mtengo wa fertilizer ona kuti ngokwirirapo chakuma 160,000 kwacha. Today I do not know kuti mtengo ucholi pa bwanji, koma timatengera cost of production imene ali amene apangire recoup that cost of production. Ngati mafuna kuti pakhale drastic reduction ya mtengocho pamabwera basi government has to move in. Government has to move in mpaka napitira zafike pakuti tsono we are producing pa mtengo omverera bwino umenenso munthu amene sanalime akhozanso kufikira mtengo umenewo. Koma if you want to produce zinthu ngati zakudya ndi mudzipanga cost of production ikhale yokwera kuti mulimi sakapeza cholowa chake sangapangenso produce sizingachitike. Well, tisunthike pang'ono pa nkhani imene ndikufuna ndikutengereni ku nkhani yokhudza CDF. Okay. Kodi mwalandira kumundu uliko sidafikebe? Palibe amene walandira. Zoona zake nzoti palibe amene walandira. Chimene talandira ndi ma communications. Takapangani ma prioritization. Takalembani zinthu kuti akhazikitsani komiti yakuti ande kuboma kuti ukhazikitsa zakuti. Koma kuti ma consul akuti alandira ndalama kulibe. And chimene anthu angadziwe tumakamba za 5 billion constituency development fund. Koma mukapita pa district paja mukamva ndalama imene mukuyang'ana constituency ndi about 3.6 billion. 1.4 billion yo akuidziwa ibwereranso kuboma kumwe. So tisamakambaniso za ma 5 billion yaja. Because inayo ndi district development fund, because ma 1.4 mupanga contribute towards the district. That 3.6 billion panopo palibe wani waja imene yapita. Kota yoyamba yatha. Imene kuti kukhale ndalama ikwana 1,250 million yaperekedwa kale. Panopo wani waja kulibe. Which means olana khala kuti mufuna mukakule aliyense mungopatsa constituency iliyonse thumba limodzi la cement kulibe silinafike. Mukanakonda chitika ndi chani? No, chokonda tikhale chitika ndi ndondomeko zake mmene zimakhalira kuti CDF ndalama zimatengedwa 220 million chamapereka achakwera mboma atuli. 220 imapita ku council kuti. Kumapeza kuti council kuja phungu amene ali waulesi umakhala kuti kuli ndalama za constituency yake. Aku council kumafika po wauza mafumu kuno kuti kuli ndalama za constituency yake. Koma mwina adindo anu sakupanga zinthu mwapaja. Chifukwa ndalamazo it's already allocated to that particular constituency. Then ndalama ikakhala ndi ikagwire ntchito kumeneko mumaitenga nkupereka kumeneko ndalama zanu zija easy. Yamba nokupanga ma processes yanu motsatira ndondomeko easy. Koma ndalama icheri kuti ili komweko. Zalero zosinthika. Akuti kumene kuja mukapanga ndondomeko zija ndi akuboma akusankhireni ma contractor akasankha ma contractor aja awasayinitse ma contract akawasayinitsa akuboma kunoko alipira ndalama kwa contractor. See district iso ayi. So ujeni sitikupanga so decentralize ma functions amene aja. We're not devolving these regions kupita kuma council. Chifukwa kuti akuboma ndamadza mulipire contractor akuti ma advance aja akamulipira iye ujadzikhala kuyang'anizana ndi akuboma kuti ndalama zanga sana ndilipire. Ndiye kuti pa district zikukhati kuti zikuyang'ana kuti akuti contractor akuyankhulizana ndi akuboma. Pa constituency akuti contractor akuyankhulizana ndi akuboma. Mapita anthu constituency akhala du chifukwa chakuti ndalama akuti akuboma akupatsana ndi contractor amene sitingamfunsenso mafunso ake. Nawo mukandifunsa kuti mufuna zikhale zitatani ndondomeko ndalama 5 billion yakudetsa mulondolo yapita ili ku console. Komatu akuti ndalama zija mazipanga misuse maphungu a nyumba ya malamulo. That's why boma laganiza kuti yayi zisakhaleso manja mwawo. No, ndalama zijatu sizimakhala m'manja maphungu. Zimenezo inu amene malemba ndikulutsa nkhani inu mukuzidziwa kuti phungu samagwira ndalama. Andi pano siti wakamiraso kuti phungu agwire ndalama. Izi zimene unazo anthu akamayankhula zinthu zabodza musamasekerera. Because akumabwera nkuima mu parliament yoyankhula ndi zinthu zabodza inu mufikira anena ndiona kuti phungu amatenga ndalama amazitengera kuti ndalama. Chimodzimodzi panopo nkhani chokuti kuli ma constituency development committees. Mu constituency development committee mula adindo ambirimbiri akudera kuti osakhala muchitepa pangira committee yachipani. Adindo wankulu za maphunziro, wankulu za chitetezo, OC wa polisi amene yoga yakulu za agriculture ndiyena utero ali mu committee imeneyi. Waza chipembedzo ali mmene muja. Committee imeneyo ndi imene kumayang'anira zonse zija kupanga ati prioritization iyo identification of a contractor sizikwakhudza. Kuti contractor akampeza bwanji sizikwakhudza. Zimenezo zopanga kuti kwa DC ndi kuboma. Koma chimene akufuna munthu akudera nchokuti talemba kuti ufuna ma bridge, tikufuna mijigo, tikufuna ma school block, tikufuna chipatala. Zinthu zimene zichitike mwasanga nthawi ikupita. That's what we are saying. Well, tipiteke pa break chifukwa tuno tikamabwera mbali naye tikhaiti kwafusa mafunso ambiri onabo
okhudza chipani komanso okhudza iwowa komanso Honorable mumakwiya kwambiri nkhani ya black box. Simati mupita break. Tupita ku break. Koma nimafoti ambire nkhani imene kamabula kuyoka break. Ayambira ina idionse. Koma tiyambira ya black box. Fo mone kamakwiya nayo kwa. No problem. Ibwera. Chabwino. Tipiteke ku break kenaka tikati bwereranso. Welcome back. This is Lab 20 the hot seat. Imene timakhala kuyeza ndale ndosiyana-siyana. Tiliso ndionapo Moses Kunkuyu amene tina mtsigulalo chief whip wa chipani cha Malawi Congress Party. Anakhalaponso nduna yofalitsa nkhani nthawi imeneno chipani cha Malawi Congress Party chimalamula dziko lino just a year ago. Itakhala zaka zochuluka kwambiri sate chakuti yezi isadalowe mboma anayipatsa 5 years ngati tonse sidachireso bwino pa 5 years. Ona sidachire bwino Congress. Can you qualify that? Sidachire bwino. Sidachire bwino. Dziko linoli ona odiniyo kuchoka pasi pa mtima wanu mumatsimikiza MCP they did better. Mwananduza ababa musanafike kuno kuti a traffic anakugwirana banseoneka ba mulilongo. Yeah, you have generalized to say MCP sidachire bwino. Tanduzani. Pamene munagwidwa hapo tangu nduzani nsewu wako nalotani. Onabo. Do you believe MCP idachira bwino dziko mu? Uchoka pasi pa mtima wanu na. Onabo, uchoka pasi pa mtima wanu. Mumakhulupirira kuti MCP inachira bwino dziko muno. Uzeni kusachita bwino. Where mulimi walima foja wake nkugulitsa nkukondwera. Where boma lukakamira kuti mafuta gali motasachoke pa 2500 leva ba 6000. Koma wasa mapezeka. Cha mafuta. Honorable sina kabo musonkhano in I was there. I was one of the journalists amene afusa no mafusa. You were very stressed out. Mokuti niyo mpaka panopo. Iniyo mukamakhala bene mumanena zokuti tinapeza solution ya mafuta. Koma mafuta pano alipo. Are you sure wouldn't have ya Malawi Congress Party sit na khalepo miezi 2 miezi 6 mafuta kumapezeka and the problem analipobe? Don't you remember nthawi ya Bingu? When was that? 2011. That's 15 years ago. Sit na khale makiuzi museo. It is this kind of thinking. Yomanda zote mukapezeka ndika solution ka miezi 6 kubwereka mkumati tinathana nazo. Sitiza tukuka as a country. By now you should have been asking questions kuti kuyambira 2011 timakhala mafuta ifoja. Kena kuti kabwereka nkulipira pena pake we have stabilized. Tapita nkhokweko mukasuzumira. Have we really stabilized? We haven't. Kuyankhula kumene kuwina akakondwera kuti nomwana zoti mafuta kupezeka. Komano nabo ino mnata nobweresa ma solution. You had all the time. Kubweresa some solutions. Zimene munena azuja kuti 2015 kuti ma conversations ngatawawa azikhala ndi nthawi yaitali yopatsana mafunso ndi kuyankhana. Because what you need kuti muthane ndi vuto la mafuta limene limachokera pa inavailability of ndalama zakunja. Choyamba, you have to produce and produce so that muzikhala ndalama zambiri zakunja. Ngati sitizapanga ndalama zokwanira zakunja, mwiwale sitizakhala mafuta okhazikika mdzikomo. That will never happen. And tizazipeza bwanji ndalamazo. Ndi miyala ya migodi tikungopanga mine mosakhala bwino. Anakhazikitsa ndondomeko eku mining sector ndani. Siboma lathu. Ngati sitizapanga produce zinthu zokwanira kumunda, ndimene tikungokhalira pano opanda ndalama zakunja. Anakhazikitsa ndondomeko zabwino za agriculture ndani. Siboma lathu. Ndemukanena zokuti kodi mafuta amapezeka. Mafuta pano kusakupezeka. Alipo pa filling station tinkapita solution kulibe. Tinkapita azana ndabe solution. Anapeza solution yanje. Timing ina kutawani inu tupita kunthawi yovota. You expect someone amene akupita kwa voter ali pa queue. You expect that particular person amene akupita kwa voter ayo akugona ndi njala kwawo, amene akupita kumene koko wapita mu shop wapeza zinthu zokwera kwambiri. And now one of you are coming here and saying okay fine muchoka pansi. Ngani mukamba hapo ndi amsewu. Koma zina zonsezi you told me that's why Malawians didn't like you. Simana ndipase mparo ndi upatseni zonse. Ndemukanankhani yo timing ine ukanikane. Timing zimene amakamba anthu akubawa. Amanena zokuti uzikhala timing mukhoza anthu kungwanamiza kuti bola akavote. We don't do that. Imagine atipoteka ife ndi honest. Because timadzota anthu akupita panzere inde. Chisankho chikubwera. Tikhoza kupita kuseri kunkupanga ndale kungonamizira mafuta aoneke kuti masiku amene akavota anthu akavote. While we know kuti that's not a permanent solution. Permanent solution. Metu yankhula pano. Wina wake ndi doba. Mafuta ntengo tukula 6,000, 7,000. Chifoti doba ikapo 20,000 kwa yake. Doba ikapo 10% yake. Nishwaki mafuta ali pa ntengo mene. Inu zimene zozo simafuna kuziyankhula. Now, njira memunga chite kuti doba achokepo mafuta atsike ntengo abwerere pa 3,000. Why is mafuta expensive, the most expensive in Africa? Chifukwa chani? Chifukwa cha doba amene tamunoleza abwere pene pa. Nkhani ndiyo kuti pitani mukagule mafuta kwa amene amapanga mafuta. Doba achoka pakati.
ife tusekere fo doba alipo ndi tumati aya bora achawana achoka bora tabwezera doba ayo koma why are they not doing that in Zambia? Bwanji sakupanga chimodzi mpeza nawo so they are land linked like us. Bwanji mafuta awako cheap. Bwanji mafuta anati ochipa ku Malawi kuno munthu akamatuluka kuno pita ku Mozambique amatsira mafuta ku Malawi. Amatsira mafuta kuno pita nawo ku Zambia. Ifeyo bwanji mafuta athu alodula pano. Why is that? Tangu muleza doba teko mafuta akudula ndalama zikupita kwa anthu ochepa. Kumano mnayambisa muri G2G Yes. Koma it didn't work. No, I mean chiti chonse chimakhala mpoyambira. Zinavuta pati kuti. No, sikuti chinavuta. Zinthu zinayima tupene chisankho chinabwera. Ome process meji zimayambika kwa tinalengeza so kuti okay pano kuti ndi ma contract amene akupanga rani amene anthu ena anasainiya kuti akudziti panga supply mafuta. Koma we are switching to G2G and we can't just switch abruptly like that. Kuti tingoti lero tadula. Chifukwa awawo ali ndi contract. Atipita ku court. Koma amene akutulukawo tiyeni tsopano tiyambe ndi G2G. Tinayamba inu mukumbukira mafuta amene akanengera kutangaji. Why do you go to Tanga mkusiya mapote na pafupi? We are going that side for mafuta anameta gwizana boma to boma. Mafuta anayamba kubwera. Kodi mutakhala kuti mafuta awo kunalibe koma ayamba nkumabwera nkumati awa ndo cheap achi G2G kena kumpitiliza you sustain that. So tebweza ndo takhazikika tsopano. It starts pang'ono. Koma tamuloleza doba abwere doba wabwera ali pakatipa. Today how much is a liter from 2,500 imene lipo 8 months ago? How much is a liter of petrol today? Ona kunja kwa anthu amakudandaula na anthu andale. Tuona kuti ngati namene muda unonga dziko. Fuso inu mungu ndolifusa masiku ano. Chifukwa kuti ndikatuluka mu podcast muno. Anthu akamapeka feedback amakhala kuti anthu andale daunonga dziko. Including chipani cha Congress Party. Chidaunonga nawo dziko lino. Chimene chikuine kuchitika just in a sober mind. Not ngati munthu andale. Chimene chikuine kuchitika dziko ndi chani makamaka. Do we need a third revolution? Kuti zinthu jambe kuyenda mdziko. Choyambirira tidziyankhana funso limene mafunso alo in very honest terms anthu anaononga andale mwati anaononga dziko kuononga umene kotani chifatirane zokuti andale anaononga dziko pokhazikitsa ndondomeko zakuti ndoti funso lija sindithawa mu context pokuyankhana kuti anaononga potani pokhala anthu andale basi anaononga dziko. How? Are you talking about corruption? Are you talking about my policies olakwika? What is it that you're talking about? Anaononga popanga jani. First mungangobwera nkuti mudzi munomo afumu anaononga mudzi. Koma onapo timaona mmene dziko limene likuyendera. Yes. Tikapanga compare ndi maiko azathu. Kumenenso amene akuyendesa because dziko limene ndisidwa na anthu andale. Yes. Ndi chifukwa kuti dziko lino anthu njako kuti andaleni mutionengera dziko lino chifukwa nena kuti tikaona mmene zimakhanga tino awina akamane kadziko kanoka akuti we don't deserve to be called a country. Chifukwa ukaona zinthu zimene zimachitika mkadziko kanoka pena munthu komano anthu akuti amayenda ngati akunkuitu kudziwa mayenda kwambiri mwenda kwambiri mumaona kunja kumene zinthu zimachitikira chimavuta ndi patipo kutenga the same ideas wina akangati no buku limene agulitsa ntchito bingu kuno kumaiko azathu ulide chita bwino kwambiri buku limene kuno pamene fe kunoku sidaligulitsa ntchito zimene analibe binguzi ena amatero kunja chikuti vuta pati dziko lino lona mwina kuyankha wakiti kozolena choncho anthu akhoza kulozedwa chala chifukwa kuti nangasinda amene amakhala kuti ndiadindo amene mwapatsa mphamvu yoti akhoza kutumikirani ndoti chilichonse choyendetsa kani misonkho ya anthu amene atayendetsa ndi amenewo takambapo nkhani za Katangale kwambiri amene ndi vuto wathu walikulu mpaka nalero Katangale wativuta koma pena ndikaganizidwenso kamene kamativuta chifukwa chakuti titakoti kuganiza mwa straight tidziyamba tayang'ana pamene tagwera kuti kodi tinali pena pake pabwino ndeti dzikhala desirous of returning to pabwino pamene popa inu mutakhala kuti nyumba mwanu there was a time mene munkadya bwinobwino mama wa breakfast yanu yabwino zakudya zanu masana zabwinobwino mmatumizana ku school bwinobwino kenako zinasintha kutabwera mwina mafumu ena alowa mudzi mudzi damu ili musagwireso somba kapena mitengo iyi musapangiso za milimo ndi inu kuona mene afumu anatiletsa muja zinthu zathu zasunda mawa mukadzafuna kuti mubwerere kuti zidzishakaso nyumba mwanu mudzatani simudzayankhula ndi afumu kuti afumu tibwezeretseni damu lija timagwira somba afumu tibwezeretseni kuja timadzala mitengo kumacheka matako afumu tibwezeretseni kuja timakatenga ngongole. It is the foundations that we have messed up. Taononga nsanamira zathu mubwerere zinali pati kuti dola ndi kwacha zikhale 1 to 1 zinali pati kuti mtawuni muzikhala ma city bus lines zinali pati kuti timange zipatala ma university osewa zinali pati kuti timange M1 timange Capitol Hill timange Njanje tikhale ndi airline zinali pati po nthawi imeneyo. So ngati tikukhala kuti tikulakalaka kubwerera ku zinthu zabwino tiyambe tafunsana mafunso amene zinaonongeka pati
analetsera pati afumu kuti tisamakagwireso somba kutako ndi nyumba mwathu tufutika kodi ife tinaonongera pati zinthu zimene zichi chuma chathu chinasokonekera pamene now ngati timati backbone ya economy yathu ndi ulimi kodi ulimiwo unkatani adi makina ali otani alima amapatsidwa upangiro otani ochokera kuboma amapatsidwa thandizo otani ochokera kuboma zinthu zimenezozo ngati sitibwerera pa zimenezozo basi tuzalipereka ndi ife kubwera apo nazo akuluakulu tikukumbukira pene tagwera remember where we've messed up tikukumbukira ma foundations athu tina ndi ndondomeko zabwino za ulimi tiye tibwezeretse kunali ma farmer club tiye tibwezeretse kunali ma mega farms tiye tibwezeretse kunali so agricultural extension services nayo posepose tiye tibwezeretse zimenezo zinabwerera munthawi ya Malawi Congress Party so tachokanso pa ma foundations amene ajawo ndi mudzifunsa kuti kuononga tikazikonze bwanji kuononga wina aliyense amene angadzabwere to be a leader of this country kaya ndi chipani kaya ndani adzabwerere pamene tinaonongekera tinkakonza ife magalimoto ku Malawi ana athu samadzi timakonza nkhali ma wireless ku Malawi ana athu samadzi timapanga china chilichonse tikupanga import from China today we are producing those things right in this country ana athu samadzi mitengo imene tikupanga import kuchokera ku Kenya kuti kumachokera kaya mitunda ya ku Africa kwina anthu amene adzamaliza mitengo yathu kuno nkupita nayo kunjako leo tayamba kugula kumeneko who initiated the plantation yachina kuchikangako who did that it was anthu kuganiza kuti okoma tidzale apa tizikhala ndi izi mutsogolo tayiwala pati ma foundations amenewo kunjako ena manena kuti akuli kukhala kuti uli panja game umayiona bwino kwambiri ndikupanga konka mawu amenewo ndi zimene mulankhula mukuona kuti mulankhula zamphamvu kwambiri zimene munalipita kuzipanga implement bwino chifukwa chimene sitinachipanga mkati yes you had 5 years 5 years imene no mukanakhazikitsa ndondomeko mwina even kuyika malamulo oti no ena akabwera they should just continue from there Mrani in 5 years. 5 years. Malawi trusted you with 5 years. Okay, tell me. Manena zokuti timaziona tikakhala kunja. Fuka pamukuiona bwino kwambiri game. Manena choncho tikuiona bwino kwambiri game. Ndakamba za mega farms. Tikuiona tili panja kapena uri ngati sitinaiona. Ngati moja kuti inakwira ngati sidagwire bwino. Iyi inakhala ngati anthu amati inangokhala ngati mbali yongopangira siphon ma resources. Tikambeza regularization of the mineral mining sector. Tikuiona tili panja kapena tinaiona tili nkatimu. Kuti ma mines yathu akhale well regulated. Let's have a minerals and mining regulatory authority. Let's have a Malawi mining company. Tikuziona tili panja kapena tinazona tili nkati. Misewu imene ndinayo timange misewu. Kuti tikuiona tili panja kapena tinamane tili nkatimu. Tendi mange njanje. Tikuyonera panja kapena timayona tili nkatimu. We did this thing. Chifukwa chabwino chimene anthu Congress adzayikumbukire ndi misewu amuna njata. I can agree with you that. Mugamba za misewu ifoni nomaenda misewu mo. Koma wina aso akukumbukira njanje imene image. Wina akukumbukira M1 amene waimoja. Wina mulimi panopo akukumbukira mtengo wa foja. Mulima ndi foja ukusa ukulitsa. Akukumbukira zimenezo. Mulima akukumbukira mtengo wake wa zimene amalima kumunda. Mulimiso akukumbukira mwana wa school wa university akukumbukira upkeep ichi. They are remembering all those. Mwana wa school akukumbukira kuti fees kukweza boma limati yeah. Tare ndambira dikira. Oyendetsa galimoto akukumbukira mtengo wa mafuta. Boma ili paka inana livalia dziguduli likufuna kuti litsakweze mtengo wa mafuta. Inu mudzakumbukira nsewu ifuri muli ndi galimoto muyenda pa nsewu. Amene aliba akukumbukira zimene zinalichulazi. Munachitika ngozi mdziko muno. Imene inakhudza anthu 9 kuphatikiza yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Mzimu wa Saul Chilima komanso antena acho kusema mtendere. Mukakumbukira ma residents onse achi. Nthawi imeneja ndi munthu amene munali munthu ofunikira kwambiri mdziko muno, especially pa communication. Mukayikumbukira nthawi imeneja imakupatsa ma memory a mtundu wanji? No, nthawi imene imapereka ma memory ola kuika chifukwa chakuti that loss ndi ngozi yaikulu inatichitikira ichi. Kutaya abale amene aja ndi ngozi yaikulu. And ena mwa iwo kuti ineyo nali ndili nawo ku South Korea mwina patango masiku ochepa kumbuyo kwakeko. Nde anthu ogwirana nawo chanza ineyo ndali munthu omalizira mwina ngati nduna kugwira ntchito ndi the late vice president ndina amene nasanzikana nawo ku South Korea kuti akunyamuka adzera ku Dubai adzera South Africa ine tidzakumana kuno ku Malawi imene kuti kubwera kuno zoti zimene zachitika. So inali ngozi imene idzakhale yokhudza mpaka kalekale. Ineyo ngati oyankhulira boma, I knew the moment namva kuti wachitika zimene zija kuti tsopano ndayitanidwa ku ntchito. Ndigwire ntchito imene ndiyoopsa kwambiri imene tikupemphero every day kuti ndigwire ntchito imeneyi. Sinali ntchito yophweka. Ndipo ndimakhulupirira sindinamalize kuchita recount kuti tinayigwira bwanji ntchito imeneyi. Koma timathokoza Mulungu anatitsogolera kugwira ntchito imeneyi. Mumakhulupirira ntchito imene munayigwira bwino kwambiri.
chimene ndinakatha kupanga mmene ndinakatha kugwirira ntchito imeneyi mothandizana ndi anzanga amene mugwira nawo ntchito kuphatikiza olemba ndi kuwulutsa nkhani ndimakhulupirira kuti tinagwira chimene tinakapanga. Pamakambidwa nkhani ya black box mumakwiya nayo kwambiri ngakhale malankhula ine zimaoneka kuti imakukhudzani kwambiri nkhani ya black box. Muneneza kukhudza koma kukwiya simukwiya nayo kuti nkhani ine zinthu zopusa sindikwiya nazo. Kuni zopusa zizi za black boxes? Ine zinthu zopusa sindikwiya nazo. Kutereko zopusa ndi za oyambitsa zimene zija. Mukudziwa kuti munthu amene amayambitsa nkhani yabodza kwa iyeyo, okay, mwina ndikhoza kupatsani context, I can give you mwina kauti ndikakatali pang'ono koma ndifupikitse kuti munthu amene amakhulupirira kuti ndikhoza kupeza zinthu chifukwa cha kunama, munthu amene kwa ine ndi opusa. So zopusa sinkhanizo koma amene amayambitsa zimenezi. Koma no opusa akapanga chinthu chopusa kwa iyeyo kumeneko nkuchenjera. Wachenjera amene chifukwa ndapanga chinthu ichichi ndanama ndipo ina akandikhulupirira. Kwa opusa kupanga zopusa nkuchenjera, koma kwa ochenjera kukhulupirira zopusa nkupusa. Kusonyeza kuti anthu amene anakhulupirira zopusazo adapezeka apusitsidwa asakudziwa. Kutereko inu mukhoza mudapusitsidwa na. Koma nkhani imeneyi mukuona ngati anthu adayitenga pati ya black box. Ndakamba za munthu wopusa. Ora anthu anangopeka nkhani. Amene kwa yeye kuchenjera kwake ndi amati ndikapeke nkhani. Akamaliza kuyipeka nkhani jamadziyamikira kuti ndayipeka ya lero. Koma chifukwa chani ndopusa alibe china chimene anakachita kuti apeze mwina score imene amafuna kupeza. Chifukwa alibe njira ina yopezera mamalikisa amenewo, kaya ndi kuntchito, kaya ndi ku club, kaya ndi ku Japani, kaya ndi ku ndale, analibe njira ina yopezera score imeneyo. Anati ndipanga zinthu zanga ngati nopusa ndiphika bodza. Akaliphika moja bodza lijeno ochenjera mukamaona komatu ndi bodza ilo ndoti ine mwakhalabe ochenjera. Koma ochenjera mukadzanga uvomereza bodza limene nkuyamba umayima nalo pa platform kumakuwa kaya ndiwe nduna kumakuwa mavomereza zimene naweso wakusasa. Kutereko inuyo inu munalipo. I was having over 50 of you guys made makambirana nkhani za press conference amenaja. And my press conference amenaja amakhala recorded. Magadget anu mabwera nawo anu. Munduza zimeje munafufuta. You want to tell Malawians kuti inuyo dzanu munafufuta mene mungazamangira record meme. At times anafufuta Zodiac anafufuta ajana anafufuta mbona ose aja ma journalist 50 aja ali nse record yake mbanya ndikamera zina live on Facebook munafufuta zose aboma kuti kwa alibe makra imene anakatha kuyuza di makra atatipangira next strategy chakuti even if makra writes you today tupatse ndicho munapanga record tsiku lakula mukaniza ino mesa akuze ndiko under license mutulutsa. Why haven't you people come to say tinalipo ife ini utele kwa amene mati mboni zokhazikiratu ndi zimene ndingayankhula nazo zimene zingandifunse mafunso. Today I conclude mungandifunsa da kuti mundikole because mnakana zoti that question inafunsa ndine ndipo anatiyankha mote. Has any one of you gone to appear before anyone to say akuluakulu funso ilana ndifunsa ife tinalipo? Because inakhala kuti ndayankhula zimene zijazo inu munakhala mutapanga play side by side, munakayika kuti unanena izi ukunama lero kukana umona nena izi munduze ndana amene wavangapo zimene. So zimene zinthu sizingakunyaseni ndifa imakupwetekana kwambiri nkhani. Kodi sikupweteka? Ino ndipweteka ndikuchitsidwa anthu. Wasane nkhani chifukwa pena pake munthu malabo kuma mkwiyo umene akunkulu. Kwa imono imakupwetekana kwambiri nkhani ya black box. Ndipweteka ndikuchitsidwa. Nkhani ndipweteka ndikuchitsidwa. Ndimalakalaka kuti zitsidwe zisakhale zambiri. Inu munalipo mmene amafunsidwa mafunso a black box. Are you sure in your wisdom sunganene zokuti ine ndinalipo? Inu mapemphera zakweza ndi chali chizi? No, inu mwayephulaso zina zimene sakugweza nampanga. You've asked me about me. I'm asking you about you. Inu mapemphera. Ngati mumapemphera bwanji usagwirapo interview ino yesanati bwanji mauza Malawi chimene inu munamva popeza munalipo when that interview was being conducted. Why don't you turn to the camera, tell Malawians kuti akuluakulu ndinalipo ineyo pa ma interviews after ngozichi ndipo funso limene ndinalimvera momo ineyo ndinalimva motere yankhula kuti nali ndipo recording ndili nayo. Why can't you for once ngati mumopa Mulungu, why can't you say lero ndikufuna ineyo ndiwombola Malawi from kukhulupirira nkhani zabodza? Why can't you do that? Honorable pali committee patsogolopa. Why are you asking me zinthu pende pali committee? No, I'm asking this question. Wait, Honorable. Ndikufunsa funso chifukwa ino yakuti munadzayimapo nthawi ina kuna kuti no I'm ready kubwera committee kudzankha mafunso.
ndimafuna fusa nkhani anabwera anthu aja kuza kufusani kuti yayi are you ready to come here kapena sanabwerebe committee imene chisinabwera uzapanga approach pa nkhani a committee sanandilembere koma I've been assured kuti ndidzapita ku committee chimene ndilinso assured ndichakuti ku committee ko kumene tingakhazikitsa committee tinagwirizana kunena kuti aliyense amene anapanga appear before the previous commission of inquiry apitanso kuko ndeneyo ndi mmodzi mwa anthu amene anapanga appear pa ina ija ndiye kuzoyidzukire kuti ndipitanso ngatanga chone in their wisdom kuti ndisapite koma ndikuona ngati sikhala nzeru kwambiri kuti anene zoti ndisapite it's good kuti ndipite ndipo ndidzakakamira kuti ndipite yes mziro kakamira yeah nangamesana nazoti amene akuona pali choti akayiuze committee ija akhoza kupita ndi akandikaniza sindidzauza soti mwandipanga gangi komano yeti palibe chili chonse chimene munena kuti you said so muzikapanga testify why inuyo mukhulupirira zimene ndakuuza nini koma zimene mwankho ndinu inuyo ndi munthu amene mumakhulupirira zimene ndikuuza komano ndi chifukwa chani mupite committee zinthu zoti you already know kuti I have nothing to amene ngati mukuona kuti ine ndanena zimenezo ino zonena za ine zonse mwazikhulupirira komano this is what you are saying on the camera are you sure kuti ine ndiuze committee kuti haya ineyo zimenezo ndikuzidziwa amene zinalili ndesi ndibwera ndikunena kuti amene angapangitse kuti tinene kuti kunkuyu asabwere kapena kunkuyu musapite ndi inuyo munalipo kumene zinkayankhulidwa kutembenukira dziko nkuluza ta akuluakulu mukutaya nthawi kunkuyu ananena izi ine ndinalipo ndiye muzindifunsa kuti mufuna mupite so chifukwa chani peza zonse mazima akalika clarity imene amene munga masule ndinu chifukwa ine munalipo over 50 of you koma mwakhala chete so you're asking me kuti ndidzapitiranji pamene ndanena zimenezi no I'll go okay I'll go chabwino tibwerere ku chipani cha Malawi Congress Party pakati pali zinthu zambirimbiri zimene kunenedwa sindikudziwa ngati mukudziwa kukubwera anthu yayi sitikuwafuna achakwera ayimeso pa zisankho zimene zikubwerazi zimene zikhale 2030 tikufuna kukhale new blood kubwera anthu ena achitako kumbali yawo mukamva zonsezi mumazipanga digest bwanji no kumva zimene zija ndi zinthu za everyday ndipo sizinayambelero so kumva zimene zija ndi chinthu chokuti everyday timazimva koma Malawi Congress Party imamangidwa ndi malamulo so tikhoza kumva lerolo ine nditabwera pano nkhonazo ndikamachoka panopo sindifuna inu mukhale pano Antony akhale pano pa lab 20 achoke mabwana anu anezo kuti iwe chifukwa chani foto nangu panga feature program ndikuti achoke akayang'ana malamulo anu akuti chani zakachotsedwa ka munthu pa ntchito so chimodzi Malawi Congress Party we are an institution timendera malamulo ndeulo anthu atakuwa mwantundu wanji tikawerenga malamulo basi used to believe achakwera kwena we must 2030 no zimene zozo ndina zitimendera malamulo ife Malawi Congress Party timendera malamulo basi amene amanena zokuti aime kuti nani chimayambira munthu kulakalaka yekha ine ndifuna ndiime pa chisankho munthu ukaonetsa chiti mufuna muime inu mutanena zoti mufuna mukaime nawo pa chisankho cha Malawi Congress Party mupita ku Malawi Congress Party nditikutsekulirana malamulo basi ndengati achakwera angafune kuima 2030 kapena ngati Malawi angafuna aime 2030 ngati watsatira angafuna aime 2030 I mean they have that right koma kena kuti kangowerenga malamulo amene timawerenga amapangana anthu achipani so malamulo akawerengedwa malamulo aja akapangidwa interpret tikafuna kuti malamulo aja akhale mwantundu wina akonzedwe mwantundu wina amakonza ndaine akachipani. That's what happens in Malawi Congress Party. So Malawi Congress Party is not about wina wake kunena zokuti ndifuna nditaima mena afuna kuti ataima. No, it's about the laws that govern chipani chonse ndipo kuti malamulo apangidwa mwantundu wanji. Malamulo amene aja olufuna kwasintha amasintha ndaine akachipani. And if I want you to face that camera. Okay. That camera. Ndifuna mungonena mawe nalo kwansaku khosi kwanu. Enalo wonse. Mawe nalo wonse. Kanda dziko lino, ainuyo. Anything that you wanna tell Malawians. I want you to face that camera. No, I will say it to you. Because ndziko muno timadalia kuti inuyo ndamene mmayankhula nda Malawi. So this word I'm not saying it to Malawians, but I'm saying it to you as olemba ndikulutsa nkhani. Muonjezere apart from my skills ongodziwa kufunsa mafunso. Muonjezere ma skills ozindikira bodza. Chifukwa kuti dziko lapansi likupya chifukwa cha fake news. Anthu akupana, mabanja akutha,
anthu akuonongana miyoyo, ntchito, mabizinesi akuonongeka because of fake news. And patsala munthu mmodzi amene akhoza kuluza dziko kuti ifeyo fake news tithana naye, munthu amene ndi olemba ndi kuulutsa nkhani. So I'm saying this to you, mukamacheza ndi anthu aliwonse, inuyo mukhale woyamba kumanena zoti ife timayima pa facts. We question on facts. If we get responses on facts, if someone comes here and peddles a lie, if we expose those lies, it is from that day that this country will begin to heal. The economy is collapsing, slumbering every day. Corruption is growing every day because inuyo somasanga kuti ngati wa corruption iyo alinzanga sinifusa mafunso amene. This country likugwa for your alliance. Mudziloza dzala anthu andani, you are among those that are leading this country to a collapse. Alliance. Alliance mbali yake wina alliance. Wabungwe, wachani, even mina paka ama utsokolele maderamu. Alliance. Kuma we have a country to build. Makupera Congress inaluza ifa ya mabodza nziko muno. Chifukwa naona ngati bodza ali likukupwetekana kwambiri kamudi mulibodza kwambiri nziko muno. Mumakhulupirira kuti MCP inaluza chifukwa ya bodza. Chifukwa ndofusa nkhani ya bodza ndiyankhani kai ndisa nabwere fuso. Propaganda ili ndi component yaikulu ya bodza. So among zinthu zina tinaluza ifa ya propaganda. Ndi propaganda imakhala ndi bodza kwambiri. Koma tikatengeranso bodza lowauza anthu when you promise people zinthu zimene sunga pange, poyamba imakhala kuti ndi lonjezo chabe. Koma lonjezo lija likapanda pangidwa fulfill, zimakhala kuti ifora anthu mumakondana nawo kapena ifonda anzanu mumakonda kumanena zoti unfulfilled promises. Lonjezo limene silinakwaniritsidwe chifukwa ndi iwo ndanzanu. Koma kuti mwayang'ane pamaso muzindikira nkanama. Zina zimene zikuchitika lero sikuti ndi unfulfilled promises. Bodza tidzakupatsani fertilizer matumba 4 nyumba ina iliyonse. Kuti unfulfilled promise kapena bodza linali bodza. Tidzakupatsani ana skulu kungoyambira September mupita ku skulu zaulere. Unfulfilled promise kapena bodza. Bodza. Inuyo tidzakupatsani 5 billion constituency development fund kuyambira mwezi wa mawa wake uti. Kodi linali unfulfilled promise kapena bodza. Bodza. So you see kuti tikuyenda mabodza mbimbeni mabodza amene wayambira kumbuyo. Mukayang'ane manifesto achi. Zimana rules zile muzikayang'ana page by page. Mukapeza kuti see unfulfilled promises koma mabodza. Nkhani ya mabodza mnana amaru ejeni sona imana nena a president munadzachuluka zabodza nthawi ina anadzanena achakwera kuti munawerenga kusona imene ndikudziwa mwina wake mudaliso mkomitiso ya sonayo koma mudapezeka kuti yayi kwakuti kuli chipatala kulibeko mpaka na phungu ina nyumba mala mujama imirira kuti kwathula libe chipatala and sona imene inabweretsa debate yayikulu kwambiri mdziko muno kuti kumazina atu akunenazi kuno kulibeko kumsanje kuno zina akunenazi kwakuti ukamba nkhani yabodza tsopa ndakumbukira nkhani imeneja koma tsono kunama mpaka na to that particular high level. David Lizani kunena kuti itatuluka sona imene ijayo imene mukuti mwinaso munali mu committee ya sona, which means you are admitting, you acknowledging the fact that kumakhala committee imene imendetsa zimenezi. David Lizani kunena kuti itatuluka sona imeneyo kodi sipanabwerenso statement ina ochokera from the presidency imene musayiwalira kuti itatuluka koma kunadzabwera statement ina yofotokozera za zina zimene sizinali factual. It takes a man to do that. Mimi bodza lili pena pali pose ni mafuna ningopanga agree ndi sentiment yanu munene ya bodza mutsale mukuwerenga kuti kodi misinformation ndi disinformation ndizosiyana motani. China ndikupanga dala nkhani imene kudziwa zoti ndi yabodza kuti usokoneze kaganizidwe ka anthu. Chinachi ndikufalitsa nkhani imene sunayitsimikizire. Amene kufalitsa nkhani imene sunatsimikizire siwe wabodza. Wabodza ndi amene ayambitsa nkhani imene ilibe facts. So wina amene amakawerenga nkhani imene walemberedwa si wabodza. Amene amakawerenga nkhani imene walemberedwa koma sikukamba zonse zimene zili zoona. Ndiye kuti president sana name. Koma amene analemba chimene chichi anayika mu zinthu zina zimene sizinali zoona. What did the presidency do? Adabwerera nkudzana ziri koma chakuti ndi chakuti ndatsimikizira kuti zimenezo sizinali zimene zili background. Wena kusikunama. Koma ndo amene aja basi adango basungwasiya choncho fuka sindikadziwe ena they were moved from their offices immediately. Koma sindo zere ngati vanatsatiraso chilango china mogwirizana ndi ndondomeko zowalembera ntchito. After that sona ngati cabinet munakhana pansi kuti
but why awa anakonda kunama? It was anthu amene aja ndi anthu ochokera ku ma offices amene amakapanga report ku office yaikulu ya cabinet. Ndiye kuti kumene kuja mabwana awo ali kumene. Ndenga nalemba zinthu zina zimene zopanda pakalandira zilango zawo kuchokera komweko. Sizinali zinthu zibwere pa cabinet nkumazonikirana kuti akuti wakutanimba mota ndi 40 chipana lemba chokhudza kaya ndi kunduna wina kaya nduna wa ine. Ndiye kuti ineyo ngati nduna yawo ndili ndikuthekera kukayankhula ndi PS ayankhule ndi amene anapereka information chifukwa chani munapereka information iyi as our submission towards the SONA. Yeah, so zimathera pa MDL level. Mumakhopera linali sabotage kapena somehow. I wouldn't want to say that. Koma zinthu zambiri zimachitika mukamachita ndale, and sabotage is part of mene zimachitikira mukamakolana ndale. Zimatha kuchitika zimenezo. Koma I wouldn't want to say kuti inali sabotage. Koma anthu aliyesa amapanga zinthu ndi cholinga chake. Chakunaonapo inaenda thokonza kwambiri. Koma kodi mungopita basi munthu andali sachoka pamalo. Ineyo ndicho. Upanda mawina losi. Ndamenda kuuzani wakasindi mayaka mafuso anu. Koma ngati muli nalo lina ndi yankhaso. Vile kusindipuka musandifunse funso oli sindi yanga. Ine mukatifunsa mafuso anu ndi nkhani. Koma zokuti mbwere pano ngati ndabwera nchije wayi ndikapanga nsonkhano kunje ndikafuna zokauza anthu ndikapanga nsonkhano. Koma no, congratulations. Munawina kudeza for the first time. We thank God. Yeah, congratulations. Tikuyamika Mulungu. And last year, someone said kunjaku, and I think I told you in a person, we did a good job. Good. Panthawi imene nomnali nduna zofarisa nkhani. Mukuyankhula ndine. Yes, ndikulankhula ndineso. You did a great job. Banji simunambire kuyambira. No, ndikunena kuyambira ino yomwe yambo ndifunsa ine muganiza kuti mudagwira bwino ntchito yanu muli ndi yango. No, you did a great, not that one. You did a great job. Wasati zinas. Koma nkhani yonera kuti you were present panthawi imene atolankhani ndikakufunani. So you did a great job, and thank you so very much for that. Chifukwa mwai ambali mine kumapeno ndikuuzeni. Kuzirani kuyambikirani. Mulibe chonena. Akasinda ndizi yakakwa ino. Ine ndibe chonena kwa amala kuma. And actually, this is not my question. It was just a compliment. If it's a compliment can be responded to. You can say thank you on a compliment. No, I'm not in a sine organiza munduita yoncho. Munthu akapereka compliment imene ine akuipereka nthawi ina yake. Muzimpatsa munthu compliment ali ndi moyo. Osakazo mukayankhula ma speech abwino kumaliza. Si tapereka. Compliment munakayambira kuyambirira. Ndi amekukuyamikani mukagwira ntchito. Ona. Ineyo ndamene ndasankha kuti munthu apereka compliment amasankha apereka nthawi yanji. Ndeneso ndikuyankhane nthawi ino chabwino. Muzipereka compliment pene muone zinachitika bwino. Muziwayamikira anthu. Chifukwa inonso mulinzano zimene mmachita bwino pali zina zimene mmachita mofoera. Ndikonso kuuzani pano ili zimmachita mofoera. Zimene mmachita bwino ndikuuzeninso pano. Izi mmachita bwino. Koma ndiyamike you were present panthawi imene atolankhana Madinino thank you. Yes. Telekompa. Tathokoza kwambiri. Sikoma kwambiri. Amene wandimene tamalizira kucheza ndi Honorable Moses Kunkuyu amene acheza nkhani zosiyana-siyana podcast imene ya Lab 20. This is the hot seat. Dzina langa ndi Anthony Midwamanda ndi mthokoze mzanga Vincent kuti anakhala pamene kuti jambula chilichonse. Until next time, I say bye bye. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Updates kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonyeni.